Mane bahezagire gato ya komposora ntagondo muri ibyi akomeye cyane. Noroheje ndo muri quartier. Ndacarunga muri quartier hafi yanyu cyane. Rero dufatikanye turirimbe sinzi ko espoir ari hafi ngo azadufashe nawe. Ndashimana cyane kuri bene databana ziri ku gikorwa bateguye cyiza. Bakatugirira icyizere ko twobana nabo. Imana ishimwe. Hano ndiko ndagira ngo muregere neza sound tuza kuririmba bimeze neza sinzi. Ndiko numva harimo akantu katameze neza. Amen. No. Gerageza. Ndanemuza ngo bana ziri turabashimiye cyane. Sura kandi ugerageze neza. Uramo bana. Siko kwiza ba. Nana turirimbe gato yako kumvikana nanone. Sivyo? Timurambirwe turaririmbana kandi turanezerwa cyane. Oya nta cyo dukora ngo babiye kumagira bareba hariya turiko turabitunganya neza. Ndaremuza ndashimiye abanaziri bene data bateguye kino kintu. Imana ibahezagire cyane. Imana ihezagire abanaziri cyane. Reka tubongera amashi aho bari. Yego kabisa. Biriko biraza. Hari mu basabone gute. Reka turimana kandi bimeze neza. Ndaremuza twongera abanaziri amashi. Imana ibahezagire cyane. Okay, mufatire muri la. Handi mushaka kuririmba shasha ni byiza ko turirimbana twese ibintu twumvikana. Ndashimira bene data baje gufasha. Muri bano barimo madame Imana yambesagije. Mwana muzi kufite yambaye kadata. Cyane na bene data nyine baje kumfasha. Hanyuma turiko turirimba ibyo bita gospel music. Gospel music ni ubutumwa bwiza. Ngira turumvikana. Ururimi mvuga mu Kirundi birashika neza. Gospel music ni ubutumwa bwiza. Mu butumwa bwiza rero harimo no kuririmba n'ibindi. Hanyuma je Imana yampaye ubutumwa bwo gukomeza abantu. Gukomeza birumvikana ngira ngo abacitse intege ndabizi. Ora mukikomeza ariko munamucitse intege kamema hantu runaka ndazi. Rero mu gucika intege nibyo tugenda tunyuramo mu isi. Hari igihe abantu bahura n'ibintu bitandukanye. Tugahura n'abantu bakadusezeranya ibintu rimwe na rimwe ntibishike. Tukaba desespere, tugatakaza icyizere. Kugeza naho tuvuga ko n'Imana ishobora kuba imeze nk'abo bantu. Hagiye bigeramo bikaba nk'uko mukabwa ati wenda n'Imana bino yavuze kubera ko kanaka yahemutse n'Imana yashobora guhemuka. Ariko Imana yitwa uko n'ukuri kw'Imana. Naho nuhagarara imbere yanyu nk'ababesha Imana ntibesha. Naho umuntu kanaka wari ufite icyizere guhemukira Imana ntizohemuka. Kandi icyo yavuze naho izoteba izogishitse. Haleluya. Kandi cyo ngundira Imana rero muri intervalle aho yakubwira ijambo naho izorishikiriza. Hari ukuntu nyine yiyaranje kugira ngo tudakorwa n'isoni. Haleluya. Haleluya. Twitugirize ibiganza rero. Haleluya. Haleluya. Dimanche passé nari mbabwira ko turi muri East Africa nyine tugomba kuririmba imvugo zose. Arabari mu Cyongereza ndagira turi mu Giswahili. Siko. Kandi akarimo gato tuvuge ngo
rero nimba Imana yarigeze kuzura Lazaro yapfuye, umenye ko ari cyo ashobora kuzura uyu munsi. Yazuye Lazaro uyu munsi iracagira gute? Iracakora. Twagiye bameze akanya gato indirimbo imwe imwe tugiye. Musore mukora kuri sound neza twumve. Amini neno lake halilosema nawe hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi twabadilika. Yeye ni yule yule jana hata leo, Mungu wetu ni yule yule. Amini neno lake alilosema nawe hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi twabadilika. Yeye ni yule yule jana hata leo, Mungu wetu ni yule, Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule. Haleluya, jana hata leo. Tulimbane Mungu ni yule jana hata leo. Haleluya, Mungu ni yule, kweli ni yule jana hata leo. Haleluya, Mungu ni yule, kweli ni yule jana hata leo. Haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako ndugu. Wewe songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako ndugu. Lazima songa mbele, songa mbele, songa mbele tu, mema yako mbele. Songa songa mbele, usikate tamaa, songa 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 mbele, songa songa mbele, songa songa mbele, songa songa mbele. Yawezekana kwamba umepitia mambo magumu, tena yawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Jipe moyo baba, vumilia mama, kaza mwendo ndugu, Mungu wako anakujali. Yawezekana kwamba umepitia mambo magumu,
yanayawezekana historia yako sio nzuri, lakini jipe moyo, ndivyo Bwana asema. Jipe moyo baba, vumilia mama, kaza mwendo ndugu yangu, Mungu wako anakujali. Songa songa mbele, songa songa mbele, songa songa mbele. Haleluya, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Songa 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 mbele, songa songa mbele, songa songa mbele. Haleluya, usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Amashi menshi cyane. Nibaza iyo ndirimbo sinibaza, ndabizi neza yaraguhezagiye cyane, ariko ushobora kuba ari rya mbere umubonye wamubona kuri televiziyo gusa, ariko ubu ni original, si photocopy. Haleluya, niwe yayiririmbye ari kumwe n'aba bantu babanye bagenda songa mbere, mwarababonye. Duhe Imana icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya, Imana imumugisha amavuta n'amafaranga, kuko mwivuga butumwa akora ibyo bintu arabikeneye. Amen. Haguruka gatoya, haguruka gatoya, haguruka gatoya, haguruka. Oya nimwicare murakoze. Ako kantu nzogasubira hanyuma. Reka duhe kaze Dariyo. Haleluya, duhe kaze Dariyo, dukomera Imana amashi menshi. Nababwiye uno muzi dufise abaririmbyi Imana yatoranije. Amen. Reka tumuhe kaze nawe ashike hano mu bubangutsi, kugira ngo nawe adushikirize icyo Imana yashize muri we, kugira ngo atugaburire. Nagomba ndabe ko turi muri concert, igihe navuga ngo haguruka nasanze muri mu gikorane, ariko turi muri concert. Tuhaguruke turabe. Mwikomera amasha bahagurutse. Sawa, dukomera amashi n'abatahagurutse, kuko hari impamvu batahagurutse. Nuko muramumbonera ahantu hageze sa ariko araza. Nuko nagomba ndabibutsira yuko ibiryoshe umwanya uracari mwiza, murabyumva. Yego, wihuta gutaha ntambatse. Hano hari abakozi b'Imana, Imana yasize amavuta, kandi mu kanya baratugaburira. Haleluya. Nuko kuko mu kanya kandi turaza kwakira abana. No. Bwana sifiwe. Baramfuniye akagohe ko Dariyo kanya gomba shika, ariko ndabereka ikintu kimwe. Nabuze muhaguruke, mwaza ngo ndabasondetse. Uri tayari? Aba bantu ngomba bahagurutswe n'agasirimba gatoya. Dariyo ariko araza. Bahe bakahagurukireko. Ubungira nawe usigara yicaye. Ndabonye uwa mbere arahagurutse no kuri. Dukomere Imana amashi. Sawa. Uri mana
yacu we twese uri mana nyamana wewe ugira neza uri mana nyamana wewe uhumura impumyi uri mana nyamana wewe ukiza abarwaye uri mana nyamana we haleluya iyo mana nyene impande zose urahari we impande zose urahari imana yacu iri impande zose go impande zose urahari impande zose urahari imana y'impande zose tuyitugirize twese impande zose urahari impande zose ariko ibiganza twambatsema ntiduhezagire twese ariko ibiganza twambatsema ntiduhezagire wumve aha hantu hariho imana haleluya aha hantu hariho imana muri repantance hariho imana kuko ababaye barakira aha hantu hariho imana haleluya aha hantu hariho imana aha hantu hariho imana haleluya aha hantu hariho imana siba siba twese abari muri konseri bagomba amashyi menshi ku mwami Yesu. Uyu munsi Imana nta kundi yadusondetse n'ukuri kose nuko twari tukirindiriye nde Dariyo yaje so umviriza rero kino kintu tukimurindiriye gato ngomba nsabere Hoboti korale yaje iva mu ishingiro rya Repentance mu Carama barafise iminota 5 twari twavuze ko baza kugaruka iminota 5 bashike hano iyo minota 5 abajyana bahizi ndabizi mwari kuba mwashitse hano nkiriko ndavuga kuko muri iyo minota 5 bagomba badutekurira kandi gaseke kandi turanezerwa karibu cyane ariko nta mashi yo kubakira ndiko ndumva abana bakozi b'Imana bo mu ishingiro rya Repentance mu Carama abataracayo nimwaje muzoca mubona aba batazira bahimbaza Imana karibu cyane Yes, hallelujah. Yeah.
rukomeye cyane abantu benshi bararambirwa bakabiheba kubwa Satani ariko baratsimera aba benshi bamaze kugaburura w'ingombezi tubashe kunesha erega mwami abo turigana ukoresheje mitera Yesu n'ibindi zabinyama n'amaraso ubusaba n'akabareba n'ibyo ushobora kuneshwa n'ikindi gushika iwawe biragoye cyane rumwisa ukutuyobora Yesu Yesu we Yesu we Yesu ikudufashe uruge rurerure ababenshi bamaze kugaburura ingomezi tubashe kunesha
zako wewe, tunaomba uende nasi. Mubakomera amashi menshi. Rehoboti yo mu ishingiro rya Repentance mu Carama, mubongera amashi ko kwicubahiro c'Imana. Haleluya. Hariho akantu abanatiri igihe bapfa hano batugiriye kw'ideni, tubahamagare baririhe canke bagumeyo? Haleluya. Umviriza rero kano kantu tuba dusure tubakira abanaziri bande banezere kubakira. Abandi batatu bavuze impundu ku bw'icubahiro c'Imana, abandi bashiremwe amashi menshi twakira abanaziri. Nagomba kumva amashi y'abantu biteguye kwakira abanaziri muri kino kibanza. Turakoma amashi kugeza bashitse hano, turakoma amashi kugeza bashitse hano. Kaze cyane, karibu sana abanaziri. Je ndabonye babi batatu ngabo baraje, amashi menshi bongeye kugaruka kandi baberewe cyane. Ubwiza bwo hanyuma buhavuye buza kuruta ubwo hambere, muravyibuka ijambo ry'Imana rirabivuga. Haleluya. Reka tubakire dukomera amashi Imana, amashi menshi cyane. Bariko baraza banezerewe cyane, bashajije, murabibona baranezerewe cyane kandi barashajije cyane. Oya bongera amashi, bongera amashi. Oya uyu munsi nuwabo, nibo badukoranije. Turakoma amashi kugeza bashitse hano. Oya udafise ishari bakomera amashi kamera, bongera amashi. Reka dukoma amashi y'Imana nayo rero ayo yara y'abanaziri. Amashi y'Imana tuyakomera mu kirere, tuduze ibiganza. Karibu cyane, kaza sana, karibu sana, karibu sana, tena mnapendeza sana. Mungu awabariki sana. Karibu. Bagiye gukoresha kano kanya rero programa muri kano kanya uko bayiteguye niko bagwa bayidushikiriza. Kandi nyuma yibi hariho ijambo, hariho abona hari amasiripuresi yo munsi. Mana yanjye cyo munataje nyamba muzo bimusigurira gute ngo vyari bimeze uko ntaworo nk'ubihera. Uri umuhigo we wacu ukavyibonera. Tubakomera amashi. Kaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tugiye abakozi b'igisirimba. Bwana Yesu asifiwe.